trénera, hostí pána Michala Gašparíka a domáci tréner David Holubek. Ako už tradične, tréner hostí sa páči, úvodné slovo. Dobrý večer, ďakujem za slovo. Takže keď to mám zhodnotiť z našej strany prvý polčas, my sme vedeli, kde ideme, s kým budeme hrať. Naši hráči, boli tam nováčikovia, ktorí prvýkrát hrali ligový zápas, boli tam ďalší hráči, ktorí po dlhších mesiacoch, niektorí aj po rokoch, znovu okusili ako chutí ligový futbal. Takže z tohto hľadiska sme nejak si tu nechceli namýšľať, že tu vyhráme, že tam dáme 2 góly, lebo 3. Zamerali sme sa na tú obrannú činnosť, to sa nám aj darilo zo začiatku. Potom domáci mali jednu veľkú šancu, ktorú náš brankár zlikvidoval, v prvom polčase nás podržal. A v druhom polčase domáci začali aktívnejšie. My sme nejak zbytočne sa stiahli, čo si chalanom absolútne nekázali. Mali tam šance od tej 20. minúty, mali veľmi dobrý úsek hry, kde nás zatlačili, keď sa Andrezi presunul na pravú stranu. A tam nám to robilo problémy, mali znovu jednu 100% šancu, strelili to nad bránu, nedali gól. My sme mali nejaké náznaky šanci, nedotiahli sme to nejak do konca. Škoda, že Jožko Mených mal to natrénované, nedával spätnú prihrávku, poznal brankára, chcel mu to dať v prvej tyči. Trafil žrt, škoda. Keby to bol dal do brány, aby sme boli spokojnejší, ale myslím si, že nebolo by to asi zaslúžené pre domácich. Uhrali sme bod, takže z našej strany spokojnosť. Je to historický prvý ligový bod pre Sereď, takže z našej strany spokojnosť. Pán Gašparík, ďakujem. Nech sa páči, budeme si povedať pán Holubek. Dobrý večer všem. Gratuluji tady Nérovi a týmu Seredě k bodu. Já myslím, že to bylo už řečeno, vstoupili do zápasu aktivně, měli jsme brankové příležitosti, které jsme neproměnili. Pořád jsme šli za tím, že chceme vyhrát. Myslím, že i ten vstup do toho poločasu, celý zápas jsme měli pod kontrolou, co se týče těch protiútoků soupeře. Drželi jsme míč, bohužel jsme byli v těch některých činnostech nepřesný a řekl bych až zbrklý. A to, že jsme nedali branku, to se stává a může se to stát. Jsme kluci ten zápas odpracovali od první do poslední minuty a je mi líto toho, že z toho nemají ten výstup té výhry, což mě mrzí, ale já myslím, že to je běh na delší trať, my na tom pracujeme a pracovat budeme a pracovat nepřestaneme a myslím si, že se to otočí a ty branky dávat budeme. Mě mrzí to, že jsme domácím fanouškům nemohli ukázat, nebo nemohli jsme jim dopřát to vítězství, ale k tomu patří, co je za mě jako hodně pozitivní, že v podstatě tam ještě konce utkání na posledních 10 minut naskočili kluci z dorostu a ten zápas zvládli. Prostě Kružlek měl šanci, myslím, že i Prenkus to zvládnul, to je za mě pozitivní a to, co se nám nelíbilo, tak to si zhodnotíme zítra, pozítří na videu, ale samozřejmě ta remíza nás mrzí, ale takové fotbal, to se občas stává a tady blahopřeji soupeři k bodu. Ďakujem, sa páči otázky. Ja mám otázku, Adam Lehocký, televízia Markiza. Pán tréner, v podstate nielen Sereď mala, dá sa povedať, premiéru v najvyššej súťaži, ale vlastne aj vy, slovenskej, myslím, čiže ako vy hodnotíte vlastne úroveň Fortuna ligy na Slovensku? Tak to bych chtěl vlastně nějaký delší časový úsek, já bych to po jednom zápase nechtěl hodnotit, nicméně soupeř byl pro nás velká, neznámá, předpokládali jsme, že bude kvalitně bránit a ono jako do kvalitní obrany, která už pak hluboko, tak se do ní špatně hraje nejenom týmům, jako je Rožumberok, ale viděl se třeba na mistrovství světa, že prostě i tak velký týmy a tak velcí hráči do takhle zhuštěných obran a do takhle kompaktního bloku se
fakt špatně hraje a tam musíte mít velkou kvalitu a takový nadstandardní individuální výkony takže složitý a fakt je to pak i nějakým štěstí, že se to někam odrazí a to třeba tam dáte, takže na to zhodnocení bych se ještě nechal nějaký časový úsek, ale určitě není špatná. Poďakujem, ďalšie otázky. Ja nám Igor Lehotňaceník Šport. Predsa len niečo máte už za sebou, pán Hovorý, ale necítili ste pred tou premiérou slovenskej extraligy vnútornú nervozitu, nepokoj z niečoho? Či ste boli nad vecou? Ne, tak já se spíš snažím do té kabiny přenášet na ty hráče ten optimismus a tu pozitivní, spíš tu pozitivitu a nervozitu jsem nepocitoval, ale některý hráči si myslím, že jo, ale tady máme celkem mladý tým a ti hráči a někteří tady ty zápasy jsou ještě si potřebují více osahat a nebejt tak zbrklí a být, protože já je vidím vlastně každý den v tom tréninku a v tom tréninku některý hráči fakt vypadají velice dobře, ale úplně to neumí pak prodat v těch utkání, což nám ukázal ta generálka v tom Třinci a což nám dneska ukázal tohleto utkání. Ďakujem. Ďalšie otázky sú, pani? Pán Igor Lehocký, Sereďon, pán tréner. S akou taktikou, s akými pokynmi išli dneska hráči do pôvodného Šlagra do Ružomberka? S akou taktikou? Tak, jak som spomenul, my sme vedeli o súperovi trošku možno viacej ako oni o nás, ale vedeli sme, čo je ich nebezpečie, že sú to krídla alebo po stranách, či už to je Andrezi, jak som spomenul, alebo Daniel. To sa aj potvrdilo. My ten stredobrany máme silný, ale trošku sme mali okienka po stranách a to zlikvidoval brankár, čo tam prešlo, alebo oni zahodili, prekopli. A stred zálohy tam sme mali trošku problémy, lebo všetci traja mali nejaké tréningové výpadky. Nie sú v takej fyzickej kondícii, aby sme si dovolili s nimi hrať otvorenú partiu a tam to bolo aj vidieť. A sme mali problémy, že koho skôr striedať, lebo všetci tam už pohybovo neboli takí 100% jak zo začiatka, boli v prvom polčase. Ale tak potom sa to prestriedalo, sa to vyrovnalo a dobre to dopadlo pre nás. S taktikou sme išli, no s tým, že nejaký protiútok využiť, mali sme tam náznaky, lenže zvíjali sme na niektorých technických nedostatkoch. Prvý dotyk, prebratie lopty, jeden na jedného, dá sa to musí trošku inak riešiť. A sme mali to boli pološance alebo náznaky šance, neboli to 100%, ale keď si to poriadne preberie, ide v 16 1 na 1, tak tam musí niečo spraviť. Takže chceli sme ju nejaké break využiť, ale nepodarilo sa nám, uhrali sme tu 0, mali sme to natrénované už z tej druhej ligy, kde sme 10 zápasov nedostali gól, takže dúfame, že nám to vydrží čo najdlhšie. Myslím, že si budete takisto hodnotiť veci podľa nahraného videa, ale v dnešnom zápase Rychnák a Militosian boli úplne zbytočné na ihrisku. Ja, taký nejaký môj názor. A nepredviedol svoj štandard ani Adam Morong. Militosian, bavili sme sa o ňom na prvej tlačovej besede, je to asi jedna veľká neznáma a dneska ukázal, že zrejme nemá na prvú ligu. To uvidíme po ďalších zápasoch, to ťažko hodnotiť z jedného zápasu alebo polčasu. Tak nevieme, čo v ňom bolo pohybové, nebol taký aktívny ako v prípravných zápasoch, tam sa dostával do šanci a odohral veľmi dobre prípravné zápasy. V Rakúsku s prvoligovými mužstvami pekné góly dal, vypracoval šance. Dneska mu to nešlo, ale mal kvalitnú obranu. Mal tam vysokého Masla, ten druhý stoper, Tvardzik. Rychnák mal v prvom polčase 8 kontaktov s loptou a z toho 7 mi odovzdal súperovi, takže ako ja som sa bavil... Tak si to napočítal? Hej. My si to pozrieme na videu a uvidíme, zhodnotíme to. Hovorím, Robo mal výpadok tam tréningový, takže sme to riešili tak, že išiel tam a on sa dostane do formy. Pardon. Pán tréner, herne Ružomberok na veľmi solidnej úrovni, práca s loptou a herne to Ruža dneska zvládala. Prvý zápas ukázal, že takým problémom zatiaľ bude finálna fáza a zakončenie. No tak koukám
jak to tady sekáte, tak asi bude nějaký pan trenér, tak vypadá to, že jsem asi bude 7 místo mě. Mně se úplně jako nelíbí ty slovní spojení, byl tam zbytečný, hrál špatně, 8 doteků. Jako mi to přijde takový jako úplně nefér z vaší strany na pana trenéra a já myslím, že ten útočník prostě se snažil, pracoval, měl na sebe těžký soupeře a takhle to jako sázet je hodně jako to je tvrdý kritik. Hodně tvrdý. A no samozřejmě, a to, co říkáte, já myslím, že jste to popsal správně. Finální fáze, no, tam se ztrácíme. Správně. To popsal se správně, správně to, že v té finální fázi úplně nejsme tak kvalitně, tak produktivní, jak bychom chtěli být, ale to tak je prostě, no. Na tom makáme, dřeme a musíme to zlomit.